Azul a Samir. Azul a Dda Mḥend. Ala, slama-k, ça va? Slama ula d keččini, ad k-ihenni Rebbi keččini, ça va? Ça va, lḥemdullah. Cwi ciṭuḥ. Ça va cwiya, ça va. Mazal tusut, mais ça va, ça va. Ah, dɣa, lḥemdullah, bas tura mbeɛd ad k-fkeɣ rhume d lɛali i tusut-nni, a Dda Muḥend, d ayen mazal ad k-id-tqerreb. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ncallah, ula d bon. Amek? Leɛwam a Dda Muḥend, yiwen umɣar yesɛa arraw-is. Donc, teẓriḍ amek nettxemmim nekkni s les jeunes, à chaque fois qu'on se sent grand, akka ciṭuḥ i l'âge, on essaie d'écarter wigad-nni i ɣ-iɣelben ciṭuḥ i leɛmer, nettarra-ten rrif. Melmi d-inṭeq baba-tsen-nni, ad s-inin: "A weddi a baba, acu tessneḍ keččini, kečči d ayen yeǧǧa-k zzman, tihenna tagina." Yiwwas meskin amɣar-nni yezɛef, yenna-yas: "Wellah ma mazal d-neṭqeɣ ihi mi meqqreɣ." Ruḥ ya zman, zid ya zman, yiwwas nehṛen-d warraw-is lmal-nni, skecmen-t-id ar udaynin, ttun, ḥacakum, yeɛni ttun aɣyul. Di lexla ur t-id-jmiɛen ara. Yeɛweq umɣar-nni amek ara yexdem ad d-inṭeq, yeggul mazal asen-d-ihḍer. Ad yessusem, ur d-tewwi ara. Donc, akken ciṭuḥ ikumaṣi, c'est-à-dire, yettimiti-d le son n weɣyul-nni. Dɣa dduqsen warraw-nni-ines, nnan-as ziɣen, quand même, c'est un patrimoine qu'on a prévu deg wawal acḥal ayagi-na. Donc, même si meqqer umdan i leɛmer, tel que soit zeɛma la sagesse-nneɣ neɣ tamussni-nneɣ, mais toujours est-il ad iqqim belli xas d winna meqqren, toujours ad iqqim yenfeɛ quelque part. Absolument. D awal lɛali. بارك الله فيك. D awal lɛali. C'est une bonne histoire. Ma d ayen, a Dda Muḥend Saɛid, tura, qeḍɛeɣ-d kra n yemɣaren akka iɣelben ciṭuḥ i leɛmer. Mi ara yexdem yiwen quelque chose d'honorable, c'est-à-dire, akinin flan atan yexdem taqbaylit. Mi ara d-yaweḍ yiwen ad d-yawi akkagi lehdur lɛali, akinin Allah ar flan-inna ara ihedder taqbaylit. Absolument. Donc, finalement, ziɣen a Dda Muḥend, amdan ticki yebɣa ad yili d aqbayli, ziɣen taqbaylit-agi, ça s'explique, ziɣen c'est des valeurs. Absolument. Sɛiɣ tiɣri nniḍen d tamecṭuḥt a Dda Muḥend, i les supporters de la JSK concernant la rencontre n wass n lǧemɛa. Ahat, ncallah, c'est une initiative, mais balak, ncallah, ça va aboutir à quelque chose. Ncallah, ncallah. Mi ara nekcem ar lestad a Dda Muḥend, nettawi les drapeaux, nettawi, isem-is tura, tiqraɛtin n waman, nettawi des sandwichs, nettawi. Lukan a Dda Muḥend, kul yiwen deg-neɣ ad iṭṭef 50 dinars, xas 100 les supporters, ad d-naɣ akk une fleur, une fleur, une fleur. Abrid-agi, jmeɛ liman ḥala s twerḍtin ur d-nekkat les joueurs-nneɣ ɣer daxel lestad, ncallah. Ncallah, c'est une bonne initiative, pourquoi pas. Ay, tura, ncallah, a Dda Muḥend, ahat akka tenniḍ. Ad tt-nkumaṣi nekkni bac ad ɣ-d-ɛanden wiyiḍ, ad nexdem yis taqbaylit, bien sûr. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D lɛali, d lɛali, c'est une bonne initiative. Problème kan anda ara d-tafeḍ les fleurs akini. Xaṭi, llant a Dda Muḥend, 18 000 fleurs. A Dda Muḥend Saɛid. Wallah. A Dda Muḥend Saɛid. Qqaren-ak, qui veut faire quelque chose trouve un moyen. D ṣṣeḥ. Ilaq ad tgerrem akkit. Qui ne veut rien faire trouve une excuse. Absolument. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Tɣelbeḍ-iyi dakini. Tɣelbeḍ-iyi. Ṣafi, ma d agella nebɣa ad tt-nexdem, ça sera vraiment facile. Ah, très bien. Tesɛiḍ la réponse à tout, a Samir. Tanemmirt-ik. Naɛam. Neɣ tesɛiḍ leǧwab i kul ḥaǧa. Tanemmirt-ik. Akka Dda Muḥend, ciṭuḥ. D lɛali. Ad k-d-iniɣ lḥaṣun a Dda Muḥend, bonne nuit, tirga lɛali, nniɣ-ak. Oui. Pour ne pas prendre di lweqt deg yimsefliden, ma yehwa-yak melmi tfuk l'émission, on se rappelle, ad k-nlansi un petit remède concernant la grippe n ccetwa, Allah ar d lɛali. Ncallah. Neɣ ma tesɛiḍ lweqt, a Dda Muḥend, ad t-lansi publiquement, ad sfaydin wiyaḍ. Ini-tt-id, ini-tt-id publiquement, xaṭer atan ad taweḍ ɣur-k. Ini-tt-id tura, d lɛali, c'est ça, l'émission elle est faite i leḥwayeǧ-akini. D'accord. Donc, a Dda Muḥend, amdan ad iṭṭef takasrunt n waman, ad s-iḍeqqer taḥebbuyt n lqaṛes ar daxel. Ad tt-iserkem. Oui. Melmi terkem, donc, ad tuɣal terḍeb. Ini-yi-d kan, kan akken s yiclem-ines. S yiclem-ines, xaṭi, c'est une boule complète, a Dda Muḥend. Taḥebbuyt akken complète, ad tt-tserkem, am akken i nserkem lbaṭaṭa tuftit, neɣ acu. Voilà. بارك الله فيك. Melmi tt-teṭṭfeḍ, commencer terḍeb, donc lmeɛna-ines attan tewwa. Donc, tura win yesɛan, par exemple, tamemt ar ɣur-s, y a pas mieux. Ad tt-teṭṭfeḍ, ad tt-tfetḥeḍ si lǧiha ufella. Ad s-txedmeḍ ar daxel une cuillère n tamemt. Win yesɛan tamemt. Win ur nesɛi ara, Dda Muḥend, c'est conseillé, par exemple, le sskeṛ neɣ le sucre glacé. Oui. Ad tt-tmilanjiḍ akken ar daxel, u ad tt-id-tesmireḍ dans un verre, u ad tt-tesweḍ. Eh ben, une bonne fois pour toutes, la grippe. Ah oui, hein. C'est par expérience i k-in-heddreɣ. La, si, d lɛali. Merci. Ad tt-nnuṭi tagi, ad tt-nɛiwed plusieurs fois. Barakallah. Donc, siyit a Dda Muḥend, ncallah, ɛla kulli ḥal, d'après tout, ddwa deg ufus n Ṛebbi tella, d Ṛebbi i yesseḥluyen. Mais amdan ad ixdem ayen yellan fell-as u xlaṣ. Ad isebbeb, voilà, absolument. Voilà. Ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend, tirga lɛali. Bonne nuit fell-ak. Merci beaucoup, Samir. Semmeḥ-ni, imsefliden ma nɛeṭṭel fell-asen. Non, ulac, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Samir. Yewwi-yaɣ-id daymen Samir, yettawi-d ayen lɛali. Ça fait plaisir, nsel.